jurisprudence puthak nini an cycle ke pangching ji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM arideng pen kangpu Foresa sai kamatum kacherai komdon thekthea joksi Karbi Anglong akhia dat anta nangvir bom lopusi katsa pen kijong Nili Press Club pen patir piponsi samilang so alang sonalong kipang tirasai kiding Kardom pini Karbi Prime Time berta ang ton pen arjuikta Pini titini phaying kora phorni ada por phainia kebra achiti ma por pen Karbi Anglong Autonomous Council ki mi secretariat conference holalong Karbi Customary Law Finalization Committee atum pen chepatir piponsi Karbi Customary Jurisprudence aputhak nini an cyculat ke pangcheng ponchi aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangari deng pen kang pupon Kedamtang apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang keja pen Karbi Anglong arlo kedo khaiso kedo anatum methang ajutang aron pen kang sai ponlong ji mate bisar kindar aron kedo an methang arong arup arlo along amat kaching wai pon unaja kong long nang ji pu akemang pen Nona por labangso arona tang longsi Karbi Anglong arlo kedo khaiso do anatum methang customary law puthak chinggi jethan padopon bomlo Lason si Karbi atum ta methang bisar kindar aron pen kaching sai ponlong ji aphan aron thek seratum aphan pangrum si Karbi customary puthak chingki chingwai pon bomlo Lason si pini chitini phai inkora phorni Karbi Anglong lo kapor hitang mate arona tang ke thekatum pen pen Nini anapan bangso puthak kachingki chingwai padoponji apan mai dengponlo Bangso mai long Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangari dengpen Karbi Customary Jurisprudence mate arona lota ingpu ponlo Yongsi dai ke an senem pen chenglo belek la sokesan ke Karbi Anglong Autonomous Council court penta enlo la dai yongsi bene Q&A dolang kulong te tu mangke dak session court mate dak district court along itu jalde itu ke high court kali te supreme court ini tu ada Q&A case anke ada Q&A asra besar kita Q&A anke high court kali te supreme court ini tu alu tapi kicom cia bang utame itu mangkata khatek beng amno je chingwai ching sai penyong se mane adai doko kulong te kursenem Mane yung si kursenem do kok kulong te ipiben tipo chelangat kulong te udah ke itu ye SP fan puko requisition pipo dagwan ke hatek ke benji chekloyon thro ningkan isi so ke benji aja kongke Karbi Anglong district court pen atola Bangso Amayalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Howrah Khat MLA Dorsing Ronghang Dr. Thoram Singh Teron Karbi Anglong Autonomous Council EM MAC atum pen chenglok Karbi Customary Law kachini kethe kiding atum chetong dunsi bangso kangpu amai mi sen pen pachun pon Administration of Justice 1994 pen Karbi Anglong Autonomous Council ala sege Karbi Anglong District Council United Mikil Hills and Sacha Hill District itu han ke la so administration of justice ko han itu 1954 itu hanang tilo pala da ba ke customary law methang aron na so ka methang aron bisar kida hak aja kong han 1952 ni kan han Pula sote na pijet pen disita laso aron bisa kita non anta itu GTR juga. Jani linon nikan ke komputer laso community plastik si. Penan ke thekere tu ben chingwai pen. La pen ke low graduate tu ben chingwai pen si. La pen ke except pun kal kuma nimro kom ke theka tu ben chingwai ching sai pen si. Ini itu akan kita long along claim rapat PMLA MC yang menjadi sih ini tumbang ke non tumbang Karbi Anglong Autonomous Council long isi long ceperai sih assembly long ceperai sih Governor Bhando kilo
News report long sodaringti Karbing long live Kedam tang chiti ni phaing kora player ni volong komaji along kedo PHE inspection banglo along Karbi Anglong Territorial Social Security Association asong hinpen phirangkia mai ingipon Karbi Anglong alo koila sangti harlong pen kedanglok ason kana hok nang ke forest asai kamatum kachelang thekthia joklu pusi phirangkia mai along pen forest asai kamaphan akoi arwak pon non malom Karbi Anglong alo jesemet pen Forest asai kamalong saipu ke the banghini laki Manja Central Range Ranger Bikram Singh Rongpi lapen langmili sub-beat officer a in charge Renuka terang piatum sangti ke poralong tangka kacho endun alam ki penajok banghini aphan setame adimak long katere ka pothak Karbi Anglong alo forest asai kamangbong hur chodot anpinlo Bangso pothak kedam tang chiti ni phai inkora player ni bokolia PHE IB along Katsa mate KATSSA Central Executive Committee Amaipu Samson Ingtipen Patir Piponsi Lumbajong Constituency Committee Amaipu Rajesh Teron Langpher Constituency Committee Amaipu Rovelson Teron Kongchonbang George Ingtiatumpen Phirangkia Mai Padupon Phirangkia Mai along Katsa Amaipu Samson Ingtikaning Jepon atengke Karbi Anglong arlo anam ke so ahormu jesemet koila sangti lapen thengpi amukha non pen kachojor et politik Moke Wangjilang akai aphan abangki kopilo ke do helang pusi phirangkia maya long ningje pon lasi aron pen alang tumchi ot hai nangji rat atum phan chot ke pisung bang kandidat nangji alang tum officer ang dong setame ke chok chi do pulotang te alang atum inside dak hai nangji aron ateng pen alang atum phan action and vec nangji kali lipute Karbi Anglong ke ajat ahin setame akaching thoramatsi avideji lapen ake me ason masi theklong la deji nona teng pulutang te Karbi Anglong along lahai activities ateng pulutang te lahai a syndicate lahai illegal mining koila mafia sangti syndicate sangti mafia arlong aronre pen arlong ke pon lahai mafia an lapen illegal transportation Prabjing penjong si council authority jakong doatung chief executive member CM alangli tum tame lang pe mi le putang te thang ta Karbi Anglong ke ahompoti kavelo lapen sampridang si theklong bom lo non kechari bom BJP sarkar tuma hin pen kangni chenga hot kaning je pon lake komania saipu saiphiatum Kichok chela pen tangka kecho en lapuson ke theklong tu polote tok jir pen nang pale noi nitum authority hin pen insai pon po pasi phirangke thingnu ningje apotsi non malom kachi huri sai alam setami Karbi Anglong Autonomous Council atum pen si insai ponang po organization hamphang song phan an tame non labang so 2022 BJP government new governing body alang tum kangni cheng a hot press meet ponlo rataphaning pathepon lapen hamphang song do an phanta me alang li lapuson si than pachini pere pon jong si mani ke chok che bang fudo le putang te authority department apha complain nang tum written complain nang pinon nitum authority a department authority person do posi nitum authority ateng pen nitum lang tum phan insai po ke chok che bang officer dami long po putang te nitum insai vek po asa puris ta mi khan po jail sita me beng po rad long alang le tum alang li lam the kachi chak tang du la sa alang li lam the alang li lam chak ne lam cham klang cho yima man te ahok pet ki tem jima la bang apora hot bang silitum lang nang kok po a the ra dang nu la pen organization na tu phan an ham phang song phan an ta me ke pachini mek do alang li la sini li tu mang ke illegal aputhak non la illegal mining aputhak la pen illegal appointment puthak ta me written complaint silang tu phan PPG lo la puson thak non bang ba ni officer yong si lapuson ke chok che along ang klang dak liputang te amen klang dak putang te alang natum ot khai nang kok po halapu sangti ki phora tu malong tangka ke endun forester 1 Renuka terang pila pen tangka ke hangdun vek Manja Central Range Ranger Bikram Singh Rongpi atum mithang adi malong kacheklem thip ji aphan stay order kacho hang bom aputhak setame katsa mai phu ingtia sang ho pen kaning je pon atengke jongsi adai ke do vek mate ke chok che asai phu sai phia tum aphan lapuson si khangdun thubom lang lapen thanga kangsai Karbi Anglong Autonomous Council pen en hai he polote moke Wangjilang ani setami lapuson si choklem pon thubom popusi ningje pon yong si council pen setami ke chok chi si klang rok a joini transfer pilo order pi ada phi pen akolang le tum la so order
isu chot pen amuni tuma activities ave pin le putang te nili tumbangala tumbahai ni again sot la pukali je ICF rongpi asangho la pen sangpi renuka terangpi atung phan again sot la poli all karbiang long officers la person corrupted officer atuma phan akang sai yongsi la person RDP paid pulutang te council pen order P8 pen apistami la puson lang tum order ateng pen rule and ega teng jong si follow le det anutin phanta la puson aku alam kachirui thu kelar thu non mat lar thu phit pulutang te la bangke government employee tum government officer tum karbiang long especially karbiang long la puson si council phan aman pipide jima pusini tumatha la selang tum phan order teng pen lang tum kona madam adim mangalang tum chidam vek nang kokpo la pen hadak pen na phi alang tum chiklo jon ne phi pen mang thujui la bang chi delo sitame order isu det pe ma dam de pin adima klong chini dam lun le pin pen po ma ko dak chidu phe da bangke la bangke council la tum pini duma pu bangke yong si kalidat putte la bang ma thami melu he News report Karbing Long Live Lakhain ko rapo nilib MEC constituency ka parlo koilamatia hawar long kido samilang so alangsun Karbiang long pen nongnam ka chithang klong alangsun along kidam tang chiti ni phai ingkoi ra player ni nilib press club atuma hin pen langsun along ke pang thira sai kideng pon mithang ahemarit pen chinglok kai kita kachipang thir vet pen kedosi kenang sot lalote ke theklong ke lang pen ning kang sam ning ke thedo la son si ke dam tang chiti ni phai ingkoi ra player ni ada por phai kris ya por pen pang cheng pon si ke pang thira sai deng pon bangso lang sunalong Karbiang long na pen North East India adet pi astira long mate Kerala Chennai Mizoram Simla la pen kaprek adet penta la bangso lang sunalong kilang ke wanga tuma phai ki pat bom pen chithang pon bom le bom tang lo arniwang ka hello kate bok arara tum khem pen ka chowana son la pen langa bong plastic biscuit a hom la pen hora bong kisik tang adimate dasbin along kewar vet atum aphai ki jum hek ajoini pinnangan kasaul theklong lo Jesamet ke hora bong ke panghang tang langa lo jong si kewar pulote kisung khoteta thek la so pen masap so ke jogwan doji puma thapon si nili press club kachingwai kerai ating hongni ke chok social work mate rada sai claim pon long lo nili press club ahin pen mintan sekben itu matahnya phong di chok no social work claim pon ini itu ladak koilang mati hawar Karbiang long pen long nam pati thang long alangsun la sini langso alangsun no labang so langsun long Assam all Assam North East apen India Punjab Haryana kape akawar pen kami labang so alangsun apan tidi gelang apan wan labang so langsun along kinana to mangke kitipang sil konte do ate diskula hong aten porobong aten tidu na langabong kiwarkang kami ada komiti tumben simi langso komiti tumben ada kitik tanggo dasbin labang so dasbin nong kiwar we atum tudo asin itum pidi ini press club ahin pen bang ke labang so alangsun along nang kahumri la pen itum kipang tira sai itum tidak pen hempon lo laso ke pang thira sai aner lo por phai kre hinia por pen claim pon lo aphi por phai isira achitim apor pen executive kachingwai amai do pon lo laso hot nile press club amai phu samson ing tia hin pen mai chari pon lo mai kapedo nangkok alam kongchon bang sonjit pro men than pon lo kachitong dun atuma phan kachoro dun mai phu kolom sing terona hin pen than pon lo laso amai along nang kachitong dun GB jali rong hang samilang so alangsun amai phu mohan kro la pen kongchon bang nondo rong phar la pen ari sang ho tu chetong dun si RD pidun bangso ke pang thira sai along nili press club abitung atum katu kawe bang treat roxy abang to atum chetong pon si bangsom sai misen pen pachun pon lo langsun along nitum secretary level president ini ani si nitum bang ni si claim pon lo la pen labang so langsun along alam ang chala pulo ningkan hini ningkan ke thomandak labang so langsun opening gaten labang so si kelang ke bang atum bang bom pen na to ma phan tum kelang kan ni so dun pe war la pen ke dam ke bang phan tum bang hini ba bang sama ko te ni tum rum si claim pilo la pen kini labang so langsun along rang ke butung tum pen la tum labang so langsun Jepang thur je phasa mela tum sigik pen na tum tingwai pe
la tum la bangso di mana PDC kini lang la tum penajok la bangso langsung ke pangsyar kam asai sanela tum telepono Koila mati pen Samson ingti choki hola pen Sonjit Pro Karbing Long Live Kedam tang chiti ni phai in koira player ni lakha kritroxi socheng then time AC constituency ke parlo rongagora pathu aklamalong socheng then ta BJP mondal atum pen chipatir piponsi mass joining program ke paman pon Bangsolong APHLC Congress ASDC atum Bangsuri phoso se atum BJP along chipa okdun Bangso amai long aluhia man pen kachetong dun Karbiang Long Janmas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang la pen Karbiang Long District BJP amai phu Dhon Singh Teron MLA Dor Singh Ronghang MLA Bidya Singh Engleng MAC Kache Rong PP EM MAC la pen party klembang atum chetong dun Labangso amai long Karbiang Long Janmas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kaning je pon ke Labangso mass joining along nang kachepa okdun ke ning arong viklo Lapen Rongagora Arada Kemang National Highway pen Rongagora an Sitame Black Topping Sitame MP Kilika Prang Prang Selam Piponpo Lapen School Lapen High School along Sitame Teacher Mate Lothan Bang Sitame Chekloi Jonyang Bong Nang Toivekpo Lapen Steka Chelang Hem Sub Center Sitame Prabjin pen Klemponpo Kijona Lang Sitame Jal Jivan Mission Scheme pen Ahem Tina Long Sitame Kijona Lang Long Ponpo Lapen Thesere Thekumbong Aklim Sitame Akijoy pen Ronpon Poputa Chechak Tekang Lapen Animals Corridor Eco Sensitive Zone Adoya Hoya Kisung Penta Nang Pajok Wekji Pusi Wide Duck Pen Ningje Tekang Lamchat dan people non given di MP election aprang laso toar black topi na toar kapitan dia panel ini cari skema bertakon boleh don mangya tum lapenda Roma Guralo school lapen high school kameda Hindi teacher nanti science teacher nanti lapen maths teacher lahai lokatan tu lebang buang pi kenang ipopor nilai ningkari siang bono dicatok biar kaya dulu iem lanon prapjin pen ceklo yon yang mong pen appointment dan pipo pusi lapjan dan pila dorma itu ya dorma mamina tunggu ibadah dah isi sub center dan jipo si kecelangan thai lasi nilai Kecomanto pen cingki cengwai po lada prapin pen dan kipiya pan lokal emle dorsi rohang ke hal pen lokal emisi pen cingwai pen prapin pen ke klaim bonjia banta mili lamcak pipolo don magleto Lapen halapu nili pen duar baguri ka cheleng atowar silonijan rongbong khat deithor diring kohora pachiklo thor atowar Karbiang Long National Highway pensi claim ponpo lapen prapchin pen Klempon vek poputa rada thingno klar dak pen ningje tekang lapen BJP workers atum bil kelong le kaning riatum ta laso asengka nang bong long et poputa wai dak pen ning pathe tekang Tuhara bangke rapjin pen non kleng lo pulongte nili behat dak lam ningji je aprang dame nili engineer kon hukum pielo dak mesena contractor riga date kam bang ta parching bomo busi hukum pielo lapen chenglok dak लोग थान बांग तुमदा हिंदी पेन चेंगलॉक इंग्लिश पेन चेंगलॉक मैथ्स टीचर सबे पुलो ताता राबजिन पेन अपॉइंटमेंट दागना तो इभान बोली पोलो न्यूज़ रिपोर्ट कार्बिंग लोंग लाइव KSYC Haurakhat Regional Council atum kachepatir pipon ingdengisi KSYC Football Cup angdung kiti ke pathu ponalong owe chingthor FC atum kachepa haipon Kedamtang chiti ni phai inquire player ni KSYC Haurakhat Regional Council atum ke patir pipon Dokmoka Habiram Rongphat arong pathu aklamalong ke cheng siang deng KSYC Football Cup angdung kiti ke pathu pon Bangso angdung kiti ke pathu pon aterana tum lake owe chingthor FC lapen team KSYC yang bongsi pathu pon lo pathu boma porahut owe chingthor FC atum ke thekmu chora jok team KSYC atum aphan goal ke thom thaponsi owe chingthor FC atum chepa hai pon lo Bangso angdung kiti ke pathua maya long aluhi sarpo aman pen Assam Gaurav Award ke longdun amai phu khorsing terang chetongdun man peng aluhi aman pen KSYC tiripi amai phu Sonjoy Timung dun mai phu Bipul Tisola pen Kongchun bang Jiwon Be Ward Commissioner
Sarlong ki tiso atum chetong tun anparta phapangjang aluhiaman pen PWD Dokmoka Road Division Executive Engineer Badan Singh tiso Mondol Dhoni Tokbi Raj Cyclem bangpu Robi Singh ronghang atum pendanglok pinnang an manping ke do bang pho bang phetum chetong dun rinti Bangso ke pathu ke cheng pen angdung kiti ke pathu anta KSYC Hauraghat Regional Council amai phulong sodar ingleng kongchun bang Edison Tokbi lapen Sports achun bang Sarmon taro atum pen danglok pen nang an KSYC klem bang phu bang phiatum cherap cheto bensi mesen pen bangso ke pathu pachun ponlo Lason thak thak si KSYC Hauraghat Regional Council a hin pen patir pipon si ningkan ke thom pardun ron an diponji pusi than pon thu akemang ke lahelo nilitum ove kimia phanse kapano la so kapanong ke nilitum la anti drugs ta isilo la ove kimia tum han ko sonsi la so hormu bang kapatte neima la pen la so football pathu pen ko sonsi nilitum achit chover a contribution pen athak anapale don thegima la so nitum akemang do KSYC pen ke nilitum la dak Hauraghat bang ke nitum first lo nitum aprang di fulong ta la sonbi nitum di fulong tabi lage hala gop college a student tum han hala dak stame la araki ki cho so martum do niletum hala hostel long stame nitum kaita visit dam long la son silong de araki ki cho so mar hala dak ong manak la sin niletum kama thapon hala dak pense kama thapon lo mane asap o niletum la so khela sport na thun nitum baching thur pon lo plon de obe kimi tum asap o araki ki cho bang ing tonji mane pula so ka kemang ta do la pen athak ko sonsi alangtum kilit dunima laso akemang ta do nilit Dong mukak pen Samsung ingti Carbing Long Live Pini Carbi Prime Time berta ke lapon se kangton eklo